Нөрүн-нөргүү, ахсааны үөрэттэххинэ сыыппаралары билиэҥ уонна күннээҕи олоххо туһаныаҥ. Онон, доҕоччуок, эйигин ахсаан алыптаах эйгэтигэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги улахан, орто уонна кыра кээмэйдэри үөрэтиэхпит. Маҥнай дьоруойдарбытын кытта билсиһиэххэ. Бу ийэ, аҕа уонна оҕолоро Эрсан. Аҕа дьиэ кэргэҥҥэ барыларыттан улахан кээмэйдээх сэлии буолар. Көрүҥ эрэ ийэлэриттэн уонна оҕотуттан төһө улаханын уонна үрдүгүн. Ийэ сэлии аҕаларыттан намыһах уонна кыра, онтон оҕотуттан үрдүк уонна улахан, ол иһин кини орто кээмэйдээх. Дьэ аны Эрсааны көрүөҕүҥ, кини дьиэ кэргэҥҥэ барыларыттан кыра, кээмэйдээх сэлии буолар. Тоҕо диэтэххэ кини ийэлээх аҕатыттан намыһах уонна кыра. Улахан, орто уонна кыра. Аны кээмэй туох туһалааҕын көрөбүт дуо? Сэлиилэр ороннорун буларга көмөлөс эрэ. Суох, бу Эрсан ороно буолбатах. Орон оп-улахан, онтон оҕо кып-кыра дии. Бу аҕа ороно. Дьиэ кэргэҥҥэ барыларыттан улахан уонна үрдүк сэлии киэнэ. Бу орон Эрсаҥҥа эмиэ улахан, орто кээмэйдээх, ол иһин ийэҕэ сөп буолар. Эрсан оронун булла. Бу орон барыларыттан кыра уонна намыһах. Ол иһин оҕоҕо олус табыгастаах. Арай аҕалара оҕотун оронугар сыппыт буолуон Санаан көрүн, оронтон туох да хаалбат буоллаҕа. Ол иһин улахан, орто уонна кыра кээмэйдээх диэни үчүгэйдик өйдүөх тустаахпыт. Өйдөөбүт оҕолорго уруй!